Naithothok khe bol kichar rohorkha, bai bol pass khe rohorkha. Abo aboni yago jersey number 15. Aboni yago Lephungrani yago bol kwlaikha. Aibo khaisijak o. Abo Dimasa team 17 number, naithok khe through pass khe rohorjak. Hai hai naithothok khe bol thangjak number 5 ni yago, jersey number 5 ni yago. Bol agukjak. Hello, direct shot rimani, phiya ba hamya. Naithothok khe thangjak. Tabuk Denison. Hai hai center o sokphaijak ball. Tabuk Dimasa team yago, hai hai ball. Pass to ball, ball bai thangkha. Lephungrani yago ball to tabuk bo. Out. Ball khitanai, Lephunga FC. Hai hai Dimasa team yago ball. Naithothok khe pass khe rohorkha. Ball khe rohorkha, pass khe rohorkha. Ball kuchuk khe tisai bui rohorkha. Lephungrani yago ball, hai hai. Lephunga pass khe rohorkha. Ball ukuluk tingwi thangwi, yama narwkna manliya. Dimasa team out throw khaijak. Dimasa team yago 10 number yago ball, 10 number pass khe rohorkha, 14 number yago. Hai ball agukjak. Naithothok khe pass rohorkha, Lephungrani bwkhaktwi, naithothok khe pass khai thanglaimani nukjagwi tongo. Hai hai, naithothok khe passing, hai hai Lephunga, ball agukjak. Goalkeeper, painai kipi rohorkha. Tini belai khe naithothok, abo hai kheno football tournament. Belai khe naithothokni bisingtwi tini football tournament wngwi tongo. Obo hai kheno tabuk haino hai Bibas team ni yago ball. Belai khe naithok naithok chikon chikon thwngwi tongo. Belai khe naithothok haino hai to 10 number jersey ni yago ball, haino hai pass khe 6 number ni yago ball. Belai naithothok. Tini obo hai kheno haino hai belai. Haino hai belai khe naithothok. Mitabi ni yago ball haino hai belai khe naithothok. Ball toli kwlangkha haino hai Bibas team ni yago ball. Bibas team ni belai khe player tini naithok naithok thwngmung tei obo hai kheno Lephungani bo belai khe naithok thwngmung norok nugwi mankha. Belai pass chikon chikon pass thwngnani chaitogwi tongo. Haino hai belai haino hai foul rijakha. Belai khe naithothok. Naithothok thwngmung thwngjagwi tongo tini Bibas team versus Lephunga FC. Naithothok thwngmungo. Haino hai Peter ni yago ball, belai pass kaham chikon, chikon pass khaiwi chaitogwi tongo Lephunga PSC rok. Belai khe naithok, ball belai pass, chikon chikon pass. Belai khe naithothok. Haino hai James ni yago ball, out ball. Belai khe naithothok, haino hai 14 number ni yago ball. Haino hai kuchugo bui hoka Bibas team ni belai thwngkwrwng player. Obo hai kheno pass. Haino hai Bibas team ni yago ball. Haino hai bui rohoka. Haino hai belai khe naithok. Belai khe pass kaham tongwi tongo Bibas team ni bobo hai kheno. Haino hai Bibas team ni yago ball. Haino hai goal bisingo ball dang chai tokha. Hai phano ball par. Tini obo hai khe norok nugwi man tongo tabuk Khumulwng Stadium ni simi norokno kwthang awai phunugwi tongo. Tini last semi final ball, semi final. Tini last semi final, obo hai kheno football tournament wngwi tongo. Obo hai kheno tini belai khe tini je kwplai wngnai bo killa bai ma thwngnai. Belai khe naithotok. Ball pass khe kwlangkha, haino hai ball segwi sikha. Haino hai ja number jersey. Belai naithok tei thwngwi tongo. Haino hai 3 number jersey ni yago ball, David, obo hai kheno belai naithok. Haino hai kuchuk khe bui rohormani ball par, oh, haino hai goal ni yago ball. Belai naithotok tini football. Haino hai Peter ni yago ball kwlaikha, haino hai Natambi, Natambi ni yago ball tabuk pass khe tongo, belai khe Natambi ball pass khe rohormani. Haino hai goalkeeper ni yago ball, haino pass jajak. Foul ball, offside rijak na. Tini belai khe norokno chwng kwthang awai phunugwi tongo. Tamoni hwnkhe obo hai kheno norok chwng bai kwrwngwi tongdi. Tini je phai maya rok, live nai tongnai rok, norokno chwng haino hai tabuk swk jora score sawi rio. Tabuk swk jora kebo goal ri maya kho. Bibas team 0, Lefunga FC 0. Haino hai out ball. Haino hai Lefunga rok out ball mankha. Obo hai kheno norokno chwng tini haino hai belai khe. Lamsogo naitok naitok khaboni mare kiching song norok tabuk khe tini bisingtwi Khumulwng ni simi chwng nokno awai mung kwthar awai khlai tongo live ni. Chwng no nukna khwna tabuk Lefunga versus Bibas team. Belai kheno goal wngwi rikha. Abo goal rikha tabuk nukliya. Uansugo foul wngkha hinwi. Offside, offside. Belai kheno Aditya Debbarma, referee belai khe kwrwng, Tripura hasteo sinijak, bini mwthangmani belai kheno kwrwng. Kwchang kwchang khe mwthango mungsa walaimung kwrwi khlaiwi, abo khe tini mwthangwi tongo. Norok nugwi mankha kwbangma dorshok rok bo achuklaijak hamjakmani bagwi. Nugwi mankha oro ice cream phalwi hoito joto bebak borok oro kuthumlaijak nainani bagwi. Amswk khlai borok kwbang lekhai se lekha kupaliya. Out throw. Norok naidi, omo hai khlaiwi football chwng phatar haste rokni simi nugwi mano. Chwng khe ba tabuk twrwk twrwk khe chini haste rogo bo omo hai khe stadium kaham kaham stadium rok chwng nugwi mankha. Omo Tripura haste puila aswk kaham khe Tiprasani amchaio khlaijakmani stadium belai khe naithotok tei oro tabuk tournament choli tongo. Tabuk second semi final thwngwi tongo Lefunga versus Bibas team. Norok nugwi mano belai kheno skill khlaiwi ball no thwngwi tonglaio. Nainai bo belai kheno khatung khajang laijak. Jani ja team no kwplai khaina bagwi, jani ja player no hamjakmani bagwi joto oro kuthum laijak. Norok mohai khe nai tongdi, mokhe tongdi bisingtwi nogo tongwi phano. Ang phataro khe nainai bo phataro aswk borok bangkha, gari se lai manliya, amswk borok bangkha. Hingkhe kha khlaio, kwbangma borok phaima se phaimaya hakchal ni bagwi. Norok nai tongdi mohai khe Mwkhang TV, YouTube tei Facebook bisingtwi. Lefunga rok belai tangjak goal khlainani bagwi. Yang Bibas team o korangjak, borok bo kom tongya. Kwbangma player phaijak, borok bo kwtal kwtal. Abo hai khe yang Lefunga team o bo ball rakhojak. Bibas team phaisingo hai phano defense belai kaham ni bagwi goal khlai manliya. Hingkhe haino haino teisa lamsok tiro aswk norok YouTube tei Facebook o nai tongo norok khatung khaja khlaiwi noni je hamjakma player norok o player bisingo sab sab bo player no hamjakgo norok comment khai sai mano YouTube tei Facebook o norok nugwi mankha norok kwbangma player rok tongo. Bibas team tei Lefunga FC team bisingo norok bo player bini chajakgo oro comment khe sadi. Chwng no comment o pornai je player bung sanai no player bung saimaya hwnkhe chwng sagla je player bung no sai manai jersey number tei player bung saimaya hwnkhe chwng no comment o porinai je naitongnai rok sadi. Belai kheno naithotok thwng tonglaio. Tabuk Lefunga rok belai tanwi laijak goal khaina bagwi. Tabuk Bibas team ni phaisingo ball aghujak saiya goal line no. Phiyaba belai kheno kwsrang tei strong goalkeeper Bibas team ni. Haini bagwi srap srap ball kwbagwi narwgwi rikha. Yang Lefunga team ni player rok bo belai kheno phan phonlaijak goal khlainani bagwi. Bibas team bo haino phan phonjak ball no defend khaiwi goal khlainani bagwi. Oro player tongo kwbangma Tripura hasteni phatarni tongo, oro Tripura hasteni bo tongo tei phatar hasteni tongo player. Obo hai khe jani ja team rok player basi tulaijak. Norok nai tongo tabuk kwthang awaimung. Khumulwng simi chwng phunugwi tongo, Khumulwng stadium simi tabuk oro choli tongo. Maharaja Bir Bikram Memorial Football Tournament. Tabuk oro thwngwi tongo Lefunga versus Bibas team. Belai kheno jani ja uansukmung bai, rwngmung bai khlaiwi thwngwi tonglaio. Borok kwplai wngnani bagwi chaitogwi je oro kwplai wngnai bono phanai final o. Ayang final o sopokjak tongo. Belai kheno strong team. Bono kwplai khainani bagwi o team, o kainwi team bisingo je team kwplai wngnai bono final thanai. Final o belai kheno strong team tongo. Oro kwbangma player bo tongo, phatar hasteni nini yang oro nugwi mankha. Oro phatar hasteni player tongo, ang mung saliya, ang no sawi tongo je mung manai, jersey number tei bumung sawi rwdi comment box o, chwng nono comment box o porinai. Lephunga. Tabuk lephunga se ball ang just kanya goal lagna. Goal liya, yang lephunga ni goalkeeper belai kheno strong, trap segai kwbangma nai rwgwi kha, goal khaimaliya Bibas team. Twrwk twrwk thwngwi tonglaio. Yang referee belai kheno kwchang kwchang bo thwngwi tongo. Aditya Debbarma belai khe Tripura haste sinijak Aditya Debbarma bo belai kheno kwrwi. Bibas team ni thaichung ball out wngjak. Haiphano defend belai kheno phan khe bui horkha kuchuk khaiwi. Belai khe naithothok, obo hai kheno tabuk haino hai belai chaitokmung Lephunga FC ni yago ball haino hai belai khe ball bisingo hapjak. Haiphano saimaya bo haino tabuk bo haino hai segwi segwi Bibas team ni yago ball. Belai khe tini obo hai kheno norokno chwng kwthang aumung phunugwi tongo. Belai khe team kwrak bai kwrak obo hai kheno tini thwngjagwi tongo. Haino hai belai pass kaham. Bibas team ni yago ball toni gwnang tongo tabuk Lephunga hasingo ball aokjak. Phiya bo bai no tabuk bo haino hai belai khe naithothok ball toni tongo. Belai khe naithothok, obo haino tini football tournament. Norokno chwng kwthang aumung Lephunga PSFC and versus Bibas team. Haino hai belai khe Bibas team ni player rok haino hai ball segwi sika. Haino hai belai khe 13 number Pitor belai khe thwng kwrwng hwnwi sinijago Lephunga, obo hai kheno bo thwngma twi hai khe. Belai khe naithok khela tini nugwi man tongo norok. Obo hai kheno kwthang awaimung. Norokno chwng haino hai tini bo haino ma sao. Norok je nai tongnai rok obo haino norok naima haino bui lukurok bo naito. Obo hai kheno share khlai di. Share khlai khe hinkhe norok sawi mannai. Bo bahai khe oi. Nai nai di, tao haino hai first penal mankha Bibas team ni. Belai khe haini abo bai no box o ball hapjak, haino hai goalkeeper ni yago ball. Belai naithok goalkeeper. Belai naithok khe romkha goalkeeper. Obo haino belai naithok khe romwi, ball romwi, haino hai bunani bui rok kha kuchuk khaiwi, haiphano ball box no, haiphano out ball. Tabuk out throw khlainai Lephunga FC. Haino hai kuchuk out khitar hoka. Haino hai out manphika Lephunga. Bibas team mankha, Lephunga maliya. Belai khe tini lukurok nugwi man tongkhna norok, lukurok borok kwbangma. Obo hai kheno norok tini chini o kwthang awaimung tei chini o channel ni bisingtwi nai tongnai rokno haino hai norokno ma sao. Norok chini channel no support khlai di, obo hai kheno lukurokno norok nai tongma haino phunukna bagwi share khlai di, and share khlaiwi norok comments khai di, bo thaini nai tong. Obo hai kheno chini channel no bo subscribe khaiwi kisa chwngno support khlai khe chwng teibo norokni bagwi chwng teibo kaham kaham tubunani bagwi chwng chaitogwi tongo. Belai khe kaham tini thwngmung, haino hai kuchuk khe bui rohorkha, hai phano khaimaya haino hai Bibas team ni yago ball. Haino hai ball tolwi kwlangkha, belai khe kaham kaiwi, belai khe uanama singcha, court o ball hapjak, hai phano belai kaham, haino hai corner manphikha Bibas team rok. Tini chwng norokno bahai kheno belai khe chwng norokno chwng kosto no kosto hi hai khe chwng tini norokno bui kaham khe achugwi nailaio, hai phano chwng norokno phunukna bagwi satung giring giring chwng camera twiwi balwi tini chwng phunugwi tongo. Obo haino goalkeeper haino hai naithok khe romna naimani romliya, hai phano par khe rohorkha ball, hai phano belai khe attack khlaijagwi tongkha Bibas team bai Lefunga PSC rok, FC rok. Haino hai belai naithok, hai phano out mankha Lefunga FC rok. Belai khe tini norokno chwng kwthang lawi phunugwi tongo Lefunga FC bai Bibas team. Norok nai, je nai tongnai rok no haino hai ma sao share khai di, tei norok naima haino nokni palrokno bo share khai phunuk di. Obo hai tini Khumulwng Stadium o obo hai khela tournament phunukjagwi tongo. Obo hai khela norok khub kom nugwi mano, tamoni hwnkhe khela kwbangma thaio wngo, football tournament kwbangma thaio wngo, hai phano kwthang awimung phunukjakya. Hai phano chwng tini chini channel ni chaitokmung bai chwng obo hai kheno hasteni lukurokno jotono football thwngnai kwrwng tei football hamjaknairokno jotono chwng phunuknani bagwi tini chwng saktharmung bai phunukjagwi tongo. Obo hai khe norokno chwng 19 tarikho final phunuknani chwng teibo kaham khe phunuknani bagwi chai tongnai. Obo haino haino hai Lefunga rok out mankha. Belai khe tini kaham thwngmung thwngjagwi tongo. Haino hai belai kaham, hai phano ball segwi sikha Bibas team ni. Haino hai goalkeeper bui rohorkha kuchuk khaiwi. Out ball. Norok tini obo hai kheno Khumulwng Stadium ni simi football tournament nai tongo. Bibas team ni 14 number ball pass khe rohorwi, haino hai belai khe naithok, haino hai bukha goal bumani hai phano par khai goal bar. Belai khe attack khlai tongo tabuk Bibas team ni wngwi. Belai naithotokni bisingtwi tini obo haino belai khe haino hai pass khe rwkha. Haino hai pass khai naimani, haino hai Bibas team ni yago ball. Haino hai belai goalkeeper belai kaham. Tini chwng nugwi mankha goalkeeper no. Goalkeeper no nugwi bakha. Haino hai bini 7 number ball. Belai khe thwngna chaitogwi tongo kaham khe. Tini bodol ni phasing twino twrwk twrwk pass khaimung tei chaitongmung bai belai khe kaham khe thwngnani bagwi chaitok laijak. Norokno chwng tini haino hai chwng break time rogo chwng norokni comments rok porinani bagwi chaitongnai. Obo hai kheno norok segi bo thaini hai khe naitong, bobo hai wngjak, oborok bo swimano kono kok kwrwi, problem kwrwi tini obo haino belai khe naithotok. Belai khe uanama singcha, hai phano tabuk phano Bibas team ni yago ball, belai khe naithok. Thwngmung chikon chikon pass khe thwngnani chaitogwi tongo Bibas team rok. Hai phano belai khe ball aokjak tabuk Lephunga hasingo. Attack khaina chaitongmani hai phano ball segwi sika. Lephunga haino hai 10 number jersey Lephunga ni. Belai naithok. Haino hai pass khe rohorkha. Football hinkhe belai khe chwng saimano, belai thwngnani bo belai khe kosto, obo haino belai kirima singsa, hai phano belai khe hamjaknai kwbang obo haino football ni hinkhe haino hai David ni yago ball pass khe rohorkha offside. Tini obo hai kheno football tournament o thwngjagwi tongo. Tini norok nugwi man tongkhna lukurok, bwswk khe borok kwbang, field chakya wngwi tongkha, bachai se manaiyo de borok. Obo haino belai khe naithok, belai khe foul sanmani, foul manliya hai phano Bibas team ni yago, haino hai ball, haino hai 4 number jersey. Haino hai belai kaham James, belai kaham thwngo. Norok sawi mano 8 number jersey James Lephungani, Lephunga FC ni hai phano ball toni bwlang. 8 number jersey Lephungani, Lephunga FC ni James, bo hwnkhe player Mizoram ni tujak. Belai khe thwngkwrwng hwnwi sai mano. Obo hai kheno Agartala club rogo bo belai khe thwngna kwrwng hwnwi bono brum brum najago, kisa siya kok banglaima hai wngkha. Tini obo hai kheno tei phatar hasteni kwbangma player tongo, obo haino Bibas team ni hasingo bo player belai khe kaham kaham tini thwngmung tujak. Kisa haino hai medical team sok paikha, medical team belai khe sak tharmung. Yang bo dukhu manjak, Lephunga FC ni bwkhaktwi Peter, 13 number jersey, bobo haino kisa injured, obo haino Bibas team ni bo obo hai kheno kisa injured wngjak. Belai khe naithok tini football tournament khlaijagwi tongo. Norokno chwng obo haino tabuk jora khela bisi cholimani haino hai yellow card rijak kha. Yellow card sabo mankha, Lephunga FC ni yellow card mankha. 6 number jersey dangkha, sili abo. Haino hai belai naithotok. Haino hai Bibas team ni jingse ball 10 number jersey toni kwlangkha, haino hai 4 number jersey pass khe rohorkha, haino hai belai khe naithotok. Tini chwng norokno obo hai kheno phunuknani chaitokha. Tamoni hinkhe haino hai pass, chikon pass khaiwi rohorkha. Haino hai bui rohorkha kuchuk khaiwi, haino hai belai khe naithotok tini. Norok nugwi mankha obo hai kheno belai khe naithotok. Norok nugwi tongkha tabuk Bibas team tei Lephunga thwngwi tonglaio. Ang norok tei sai tongmani Lephunga hwnkhe black and red jersey. Bibas team hwnkhe white and blue pant. Abo hwnkhe Bibas team. Tei tabuk Bibas team o ball twi tongo, left wing phasingo. Kick horika. Out wngkha. General mote naitugwi. Abo left wing ni goalkeeper ball najak. Nugwi khlai kwbangma lukurok bo phaijak, belai khe kwbang jotoni slai tini bangwi tongkha. Amswk khe yang lama bo chakliya, gate keeper o borok kwbangma, traffic rok bo belai kheno traffic police rok bo sak tharjak, borok aswk kwbangma no naikol tongmani bagwi gari, bike kuplung kuplungjak stadium ni phataro. Abo khe no bisingo bo bachajak achukjak borok kwbangma. Ball agwi tongo Bibas team bisingo. Play. Goalkeeper phatjak ball narwgwi rikha. Tei left wing o team ni player thangwi no. Kiba tei kok bang khe hai phano bwsai aswk bai joto football match no obo hai rok wnglaio. Tabuk no nai tongo second semi final, Lefunga versus Bibas team. Khumulwng simi chwngno live phunuk tongo Facebook tei YouTube o. Omo hai khe norok nai tongni je paya sak chwng sak tongnai norokno, je match close wngwi norokno phunukna bagwi. Bibas team yakungo ball, ball khainai satokjak. Lefunga ni defender rok belai khe kwrak kwrak, kolok kolok. Ball borokno par khaimani belai kheno kuthuk. Amogwino Bibas team ni player rok bo borai tongo, aswk khe yang Lefunga team ni player rok, defender rok kwrak kwrak ni bagwi. Je tini kwplai wngnai borok no thanai final o, ayang final o songwi tongo. Bodol kaisa, ta Bibas team ni tei Lefunga team bisingo borok kwrwi sabo kwplai wng tabo siyako. Norok sabo no kwplai khai muchung, tola comment khe sadi, norokni je muchungma sabo no kwplai bai khe norok bai sa. Norok comment o swimano je muchungma, norok bo team no kwplai khaina muchung. Tabuk thung tongo Bibas team tei Lefunga. Lefunga FC 0, Bibas 0. Borok omo khe nai tongo mwkhang. Number 13, Paul bai Baini, offside manjakha, tabuk logi logi no. Lefunga hasing ball abujak thangya goal dangno. Wngliya. Offside wngwi tao ball kick painai. 6 number. Norok kaisa ang sapiro, norok sadi comment box o sabo kwplai wngno, Lefunga da kwplai wngno Bibas team. Bo team kwplai wngno, bo team final thangno comment box o sadi. Out throw khlainai tabuk Lefunga. Out throw khlai kuchuk no yagulo Bibas team yakungo ball. Jersey number 10, Lefunga FC ni khachikjak. Haino ya kwrwi kwlai laikha kasle laiwi kaisa Lefunga team ni player kwlaijak, khaklai bukung rogo nangkhana, abo tak nainai referee, referee tei medical team no ringnai, mwkhang rogo bukung rogo nangkhana, haini bagwi no rokoi ma tongkha. Medical team phaikha. Tabuk foul manjaknai, foul manjakha. Bukur rogo nangkhana, aboni tabuk ice rok rinai borok. Sabo tamo khlaiman. Free kick da rino, na tamo rino, saimai jago tabukbo. Lephungo ni player ball no tana kijago, hobo se ball hoi tongso, nugwi mankha. Mwkhango nangkhana, mwkhango tabuk ice rwi tongo, belai khe phan khe nangkhana, tamni khe omo hai football thwngya khe nanglaio. Abo narwgwi nai thango jotono phan khe khapung tongmani bagwi. Security belai khe tight, kebo phatani borok player ni no mungsa khlai manglak. Belai kheno boundary bo kwrak rijak tei security bo tight wngjak, committee ni phaisingtwi volunteer rok belai kheno strong wngjak. Player player kok banglai phano mungsa wngna kwrwi, kebo phatani hapma glak, abo hai daino security tight khlaijak. Nainai rok bo kwbangma wnglaijak, belai kheno naithotok. Obo hai Tripura haste rogo amswk nukya, chwng aguli rogo simi se omo hai rok kaisa kaisa khela nugo Omorkanto ground o, keba tal Tiprasa amchaio Khumulwng o, Tiprasa rokni city o belai kheno kotorma stadium khlaiwi mani bagwi, aboni bagwi oro kwbangma lukurok bo nugwi mankha football no bahai khe thwng tei football thwngma rok bo oro player rok bo Tripura ni karwi no phatar haste ni bo sopaijak. Kick khlaikha Lefunga team, goal mano siniya. Tabuk chance tongo, golden chance, obono yakar kha hwnkhe Lefunga jora tei manglak, belai kheno keba save naikhika Bibas team, belai kheno yakung speed, haini bagwi sakha save naikha, ball agu tongo Lefunga ni phaisingo, siniya goal da rino Bibas team, goal wngliya. Sakatwi par wngkha. Tabuk corner. Atsu. Thwngwi tonglaio kaham khlaiwi, eba dari par wngwi thangkha. Tabuk goalkeeper kick khlainai ball. Goalkeeper bo khom khom, Lefunga ni koloma koloksa khaiwi belai kheno strong. Phiya ba oro golden chance tongo Bibas team ni bagwi. Hai phano goalkeeper belai kheno strong ni bagwi phat khlaiwi ball top score rom paikha. Haini bagwi goal khlaimani Bibas team. Borok obo hai khe naitongdi, Facebook tei YouTube o borok ni team chajakmano tola comment khai sadi. Borok bo team no kwplai khailai muchung, bo team no final o horna muchung. Nwng naitini nini kiching tei bini borok tini oro stadium phaimaya rokno bo tongna muchung kha tei share khlai phunukmano, oro chwng phunugwi tongo live. Khumulwng stadium ni simi no chwng live phunugwi tongo. Belai khe uanama singcha, tabukbo siya, sabo kwplai wngno, sabo kwplai wngya. Belai khe kwnwi bodolni phaisingtwino belai strong player rok norok nugwi mankha na. Obo haino tini belai khe strong team bai strong team kwlaikha, kwrak bai kwrak. Haiphano dolsa to kwplai wngnai. Dolni bisingo obo haino dol kainwini bisingo togla talai bai khe kaisa le kwplai wngnai, obono kok tongo, agi phano salai obo hai kheno. Tini Lefunga FC bai Bibas team football tournament semi final thwngjagwi tongo. Belai khe naithotok, belai khe field o bo obo hai kheno lukurok borok chakya norok nugwi mankha na, yagra debra joto haisingno borok kuplung. Tini obo haino satung bo motamuti tongo, hai phano temperature belai khe normal wng tongo. Tini tam mankha, handball da mankha. Free kick, handball. Handball mankha, free kick bunai tabuk. Lefunga FC ni bikhoktwi. Oro golden chance tongo Lefunga rok. Golden chance o jesana nango. Aini goal dagino goal, goal wngliya. Oh. Kisani bai goal katikha Justin. Chini screen o time ni rijak phano chwng rimaya tamo kwbangma technical issue tongo. Chini Jaba ase proper technical kwrwi haini bagwi chwng screen o bo amo hai timing rok rimaya. Sai tongnai final match o rwna bagwi haiphano tabuk jora tei kha khlaio, tini tei rimanglak norok aswk kisa koimani screen o omo hai je international football ni timing hai rimanglak tamni Tripura o amswk tei technical manwi kwrwi. Abo bagwi chwng nwng khlaina nakarphano. Haino hai Bibas team ni yago 10 number jersey yago ball pass khe rohorkha. Haiphano haino hai Lefunga FC ni yago ball. Haino hai Bibas team ni yago ball. Belai naithok thwngwi tongo tini football. Obo haino dolni bisingtwino belai kaham. Belai khe dolni bisingono obo hai kheno football tini semi final wngwi tongo. Tini obo hai kheno belai khe lukurok borok bangkha, traffic rok belai khe jam wngkha. Tini yagra debra hato belai khe thanglai chuklainani onek problem wngkha, tamni hinkhe haiphano committee rok naikolma bai belai khe kaham khai tini obo hai football tournament khlaijagwi tongo. Haino hai Bibas ni yago ball. Haino hai Lefunga ni yago ball segwi sikha, haino hai Bibas ni yago ball. Haino hai pass khe rohorkha. Belai khe, oh, haino hai Bibas ni yago ball. Haino Lefunga ni yago ball bui rohorkha. Belai naithok, chikon chikon pass. Yak sorogo nang khna kha khlaio, belai khe injured wngkha Bibas team ni player, abo oro ice rok ri tongo. Medical team bo belai kheno thak khlai samung khlai tongo. Yakung rok ayang sorogo nang khna, ayang taka rok tongo, haini bagwi belai khe dukhu manjakma bagwi. Haini thwngna mana maya, Bibas team ni player. Norok nugwi mankha na, usro bo aswk borok kwbangma, naidi norok player rok, audience rok kwbangma o lekha kulpaya, norok naidi, bwswk khe borok bangkha, omo hai khe Tripura hasteo je Tiprasa amchai phuru omo hai khe borok nukya kho. Amswk khe bangkha charidigi no, yang norok nugwi mankha na, bwskango tongo, ukulogo tongo, charidigi no borok kwbangma. Oh, left ball. Aswk no injured wngmani norokno se replay phunuk manya, hai phano bo pakao ayang nasigwi ball hai khe pakao dukhu mankha. Chwng kisa back khe naima bai norokno hai phano chwng phunuk manya, norok bo back khe naikhe nukgano. Yakungo paka nango bai bo dukhu manwi kwlaikha. Saimanya bo bahai bini belai khe dukhu mankha hinwi chwng kha khaio. Tamni hinkhe bo kinara o dalai rijak paka, obo nangkha bo. Haino hai Bibas team ni goalkeeper ni yago ball. Haino hai Lephunga 3 number jersey ball pass khe rohorkha. Tei abo bahai no. Belai khe naithok. Haino hai ball segwi tukha Bibas team ni player. Saimaya. Haino hai Bibas team ni yago ball, goal kick damani hai phano. Belai khe wanama singsa tini khela. Belai khe siya bo bahai wngkha, half time da wngkha, half time wngkha na, half time wngwi thangkha. Norok nugwi manna tabuk, kwbangma lukurok chakya chakya bai kheno, Yagra Debra. Obo hai kheno norokno chwng taksai tongnai. Stand o sabo sabo tini obo hai kheno naroi motom mungwi tei nainani bagwi phaijak chini, oro nugwi mankha chini Tomakarik Sinha, chini sir Robindra, EM Robindra Debbarma, obono karwibo MLA, chini Jompui Takarjalani MLA chini sir Biswajit Debbarma Koloi. Biswajit Koloi. Sir, sorry, sir Biswajit Koloi se. Sir Biswajit Koloi nugwi mankha, hai phano local tongo, local oro MDC Ganesh Debbarma. Obono karwi chini oro 1 nong Simna Tomakarik ni chini minister Brishaketu Debbarma. Obo hai kheno nugwi mankha norok kuchuk kuchuk saka o. Belai khe naithok khe naijak. Borok special ticket tan khna kha khaio. Belai khe kuchuk saka o borok naikha. Borok kha nakhlai se ma naisuo. Belai khe kuchuk saka o naithotok khe naijak. Belai khe abo hai kheno norokno chwng naidi borok bwswk khe bangkha. Belai khe borok kwbang. Yang bo, yang bo. Belai khe naithotok tini football tournament wngwi tongo. Belai khe naithotok. Norok nugwi mankha tabuk norok nugwi borok kwbangma ang sanai tabuk half time o norok bo khaini simi norok nai tong, tola comment khe sadi ang porinai o ta half time jora o. Nwng borok nai tong bini bumung sadi hingke ang nono comment porinai bo borok bo jaga nai tong o half time jora o ang nono comment porinai. Norok nugwi mankha norok kwbangma lukurok nailaijak, belai kheno naisik naithok khai nailaijak. Hingke chwng comment nugwi mankha Sodip Debbarma Mohanpur ni bo nai tongo. Chwng teibo nugwi mankha Jarin Debbarma Mandai simi bo nai tongo. Chwng amo khe saikhe twrwk twrwk khlaiwi Dhiren Debbarma Pati ni simi bo nai tongo. BA pass wala hingke Delhi ni simi. Buddhajit Rajghat ni simi nai tongo. Businessman hingke Manik Chandra Para. Milon Debbarma, NIT Agartala. Tei oro kwbangma belai speed wngkha, haini bagwi pori maya tongkha. Kishan Jampuijala. Chwng oro teibo nok nukma audience o bo chwng ang pornai tabuk Twijilang Golaghat ni nai tongo. Tei nitto bo belai kheno kaham khlaiwi Prosenjit Mongia ni Khumbar Production Tipra Kami nai tongo. Belai kheno hambai norokno. Sahadev Patni ni simi nai tongo, Biswa Kumar, Ashish Dev, KK Para ni simi nai tongo, Rahul Debbarma, Bishalgarh, Amtoli ni simi nai tongo, Bidyalakshmi Tripura Official, Korbok ni simi nai tongo, Kok Bokhorok Cartoon Video, Bangalore ni simi nai tongo, Binod Debbarma, bo para ni salaiya. Tei norok nugwi mankha yang audience bo aswk nai tonglaio, norok comment bo brum brum pori swnaliya, amsani comment phaikha, hambai belai khe. Yang audience aswk bangkha, aswk bangkha. Amo naisik se simi kulpali aswk khe borok bangkha. Tei swngwi nugwi mankha Bijen Takarjola, Isa Takarjola, Bikas Lepunga, Bikram Jampuijala, JB RK Nagar, hingke Denki Tripura America, Amit Kumar Lefunga, Jitendra Jit Melagar, obo hai khe kwbangma kwrwng kwrwngni borok nai tongo. Hwnkhe bo audience ni phaising nugwi mankha na, amsini borok mankha audience bo chwla, bwrwi, cherai, khonai bebak no aswk football hamjago. Ticket 10 taka rwui nai tongphailaio. Belai kheno hamjakma bagwi. Tei sao chwng norokno saka de shoot phunukmaya, drone shoot chwng phunukmaya, chwng video recording khaiwi na simi se mano. Haiphano aswk live phunukna bagwi chini thani proper manwi kwrwi. Yang audience bo naisingdi aswk khe borok bangkha, saka baka amo hai khe charidigi no yang bo yang bo khaiwi nailaijak. Ang tei teisa comment pori phinai, Mohin Debbarma Khowai ni simi nai tongo. Hwnkhe Biprin Debbarma Rajghat ni simi bo nai tongo. Tabuk bo half time, half time jorao ang nini comment pori tongo, tamni hwnkhe kwbangma lukurok online nai tongo, live nai tongo, haini bagwi nokni comment bo pora nango, tamni hwnkhe norok bo aswk khatung khaja khlaiwi nogo tongwi twi nai tongo. Chwng teibo nugwi mankha, Chiro Debbarma Chakma Para ni simi nai tongo, hambai Chiro no nai tongma bagwi, omo hai khe nai tongo norok, puila ni simi paithak jora chwng chai tongnai tini ni full video live nani bagwi, chwng omo bagwi no chwng tini oro Khumulwngo sokphaijak, chini team ni bisingtwi norok tabuk nai tongo live. Ta half time, tabuk rest khlai tongo. O jorao no borok protein rok nwngnai, chanai. Norok belai kheno hambai, norok aswk khlaiwi kwrwngwi. Nono sai khwnanai chini cameraman tongo, belai kheno bo puila ni simi paithak jora bo camera khai tongo chini takhuk Boyar, Mwkhang TV ni cameraman, bo tabuk aswk khlai kwsrang khe camera khlai tongo, cameraman norok nugwi mankha na. Camera bono khlaio, puila ni simi paithak jora, tabuk bo camera bini thani twijak, Mwkhang TV o samung khlainai takhuk Boyar, bo camera khlai tongo, kaham khlaiwi no, joto video no, joto footage no cover khlaiwi. Hwnkhe tini ni je o second semi final o painai bono kwplai sogwinai ayang ego final o thangjak, final o thangwi achukjak, jaga naharjak Killa team, borok belai khe strong, borok achukjak je o second semi final kwplai wngnai rok borokno Killa bai kwlainai, sabo kwplai wngo, tabuk sai wngwi maya kho, ken ken goal rimaya kho, penalty kick da kwlaina saimaya, tabuk bo. Ang kaisa half time o kaisa tei kaisa jora porinai nini comment. Kok kaham, NIT Agartala simi nai tongo. Robindra nai tongo Obisoran Para ni simi. Sayan nai tongo Kanchokpra ni simi. Ranjit nai tongo Monu ni simi, Dalai Monu ni simi. Belai kheno hambai norokno nai tongmani bagwi. final wngnai bwskangni 19 tarik August o, aphuru Kila bai kwlainai, je tini second semi final o kwplainai rok borok Kila bai kwlainai, norok aphuru bo nai manai, o channel ni bisingtwi no live final o teibo gorom wngnai kha khlaio. Tini je audience bangkha, achukthai jaga se kwrwikha, aphuru teibo wng glak, aphuru je swkang phai manai bono jaga kaham manai. Norok lewi tongkha jaga kaham manglak, tini bo kwbangma phataro borok tongo, jaga manya. Obo hai khe norok nugwi mankha na field o kwbangma boyes, boyes wngjak chini chakra rok, chakra tei chakrajwk rok naidi borok bobo hai khe nai tong, belai naithothokni bisingtwi nai tonglaio, naidi borok chakya, kwbangma achuk laimani se, kesep kaiwi achugwi se, hai phano se odek borok achuknani jaga manya. Obo haino tini chwng nugwi manwi tongo. Kwbangma, obo haino tini kwbangma thaini Lefunga FC bai Bibas team ni supporter rok obo haino nugwi manwi tongo. Belai khe naithothok khaiwi nai tonglaio. Obo haino kwbangma lukurok, hachal hachalni lukurok bo tini obo hai kheno naiwi tongo. Tini je chini live no nai tongnairokno chwng haino hai ma sajao, tamoni hinkhe norok nai tongma haino tei nini palrokno phunukna bagwi norok share khaidi tei share khaiwi group rogo, obo hai kheno Facebook rogo share khaiwi norok tei chini channel no subscribe khaiwi support khlaidi, teibo phan manani bagwi. Haino hai khela cholinani phaisingo tabukni bisingo no tei haino hai tabuk je Kusudiam o tini 10 taka khai phano lottery tankha, abono je, abono tini first prize puroskar yapharwi rwnai, tamni hwnkhe magana khaiya. Bisa phano jidi mano, obo hai kheno field o nokhorjak. Field o, obo hai kheno field o, haino tabuk first prize toss khai tongo. First prize toss khai tongo. Obo haino tabuk bo number saibiya. Bo number jikikha. Bo number tibikha, nono chwng sanai, tamni hinkhe chwng tabukni bisingo saklai rwnai. Tini bo team tikikha. Ha? Number saya ko. 25 tong. Agi ang comments khai. Belai khe tini obo hai kheno je stadium o naiphainai rokni bagwi, borokni bagwi belai khe kaham. Tabuk haino hai first prize wngwi rikha. Masing Magic Dubai ni simi nai tongo, belai khe hambai.